6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Құдіреті болса керек. Не керемет? Кеттік. Алақай. Вау. Не істеу керек. А? О, ой. Бізге көмекке салады, кабар. Қарашы, анда бір жарық көрінет. Жақын бар, көрейік. Бұл қандай жер? Мұнда кім бар? Менің әлеміме қош келдіңдер, балақайлар. Мен әуендер кеңесі музыкалық кілт боламын. Армысыз? Я, балақайлар. Бізге сіздің көмегіңіз керек. Келетіндеріңді білген едім. Енді мұнаған қарыңдар. Керемет. Бұл әлемдік музыканың алтын бәйтерегі. Бұл бәйтеректегі әр бұтақ әлемдегі әр ұлттың музыкаларын бейнелейді. Ана, ортаңғы бұтақ неге нұр шашпайды? Әлемде ертеден бері екі үн бар. Олар әсем әуенмен шуыл. Шуылдың мақсаты әсем әуенді бүлдіру болып келген. Бұл жолы оны ойы іске асып, үңгірдегі аспаптардың әуенін бұзды. Сол себепті бұтақ нұр шашпайды. Бұған сендердің көмектерін керек. Қалай көмектесеміз? Алдымен аспаптарды тауып, қалпына келтіру керек, сонда ғана бәйтеректің бұтақтары толық жанат. Қалай? Біз оны қалай қалпына келтіреміз? Күмбір, сенде үлкейетін және бәрін жасап қалпына келтір алатын қасиет бар. Ал сенде сыңғыр кішірей алатын қасиетпен керегің табылатын секірлі қобдиша бар. Қандай ғажап! Мына кілтті алып алыңдар. Көмек керек болғанда осы арқылы менің әлеме өте аласыңдар. Мен сендерге көмектесемін. Көп рахмет, әуендер киесі.